Lŏm bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun kơ ruă ruê kơ ayŏng adơi ta pơ anih lŏn čar win čơpưh, anih kring tơpơngư ta dih. Hmâo kơnuk kơna mă ngă sat lăm hmâo čuh čô tơ ñu. Laih dơ̆ng hrơi anai tơ ƀuh anŭn ayŏng adơi ta hmâo cung cấp thông tin kơ mơi. Mơi hŏk mơak abih bang tơlơi ruă ruê kiăng đung brơi ană ƀôn sang ta thâo đa kring dih kring anai. Samơ̆ tơlơi hrăm ar anai ayŏng adơi ƀôn sang mơi mơit abih pơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng ƀing tơpul tơ mă bruă, met wa khua mơduôn ta, wơ̆t pơ anih ƀing tơpul luật sư, laih dơ̆ng wơ̆t ƀing anih UN tơ mă bruă ră anai lĕ, ñu yua bộ luật tư pháp Hoa Kỳ lăm mơi mơit djăp laih. Anŭn tơlơi anai lĕ tơ hmư̆ anŭn kâo tơña tơ anai anai lĕ, ñu hmâo mă tơlơi pơhing mơ̆ng plơi dih, mơdah kơ ñu, cung cấp kơ ñu anŭn hiư̆m pă ih ƀuh. Tơlơi ñu piak lĕ abih mơ̆ ƀôdah hiư̆m pă lĕ. Tlaih čun ană ƀôn sang thâo. Snăn kâo bơni laĭ čăk Ơi Adai lĕ jih jang ayŏng amai adơi, amai adơi ayŏng adơi čang hưn dah kơ tơlơi kơnuk kơna mă hrơi 20 mlan 7 thŭn 2024 mơ̆ng anŭn ti kah plơi Pơčor. Snăn ñu hmâo dua čô hrơi 23 brơi, djơ̆ hrơi anai ôh. Hlăm brơi anai 7 mông 30 mơnit. Ñu ba wĭt kơpă wơr hăng kơpă khơr dua ayŏng adơi ñu. Snăn ñu laĭ snei, ñu ră glai kơ ƀôn sang ñu laĭ. Mơnuih anai hmư̆ asăp hmei. Laih anŭn lui hĭ tơlơi đaŏ Đêga, laih mŭt nao đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, snăn mơi ba wĭt. Laih dŏ phung êma čô anŭn sĕ si Duy. Laih anŭn Ama Pôch, laih anŭn Ama Djuih. Lu ayŏng adơi mơi ka thâo anăn đơi ôh, jing ka kơčăp djă đơi ôh, ƀiădah mơi hmâo laih rup. Ƀiădah ñu ka thâo, ka phơi ôh, ƀiădah tơ anŏ ñu ba nao krư̆, tơ anŏ ñu lui mơi ka thâo ôh. Snăn čang brơi jih jang ayŏng adơi brơi kơsem lăng. Hrăm mbĭt mơi, laih hưn dah kơ mơi thâo tơlơi truh tơl, tơlơi tơpơngư Tây Nguyên. Mơi čang thâo klă sĭt kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat, ană Đêga tơpơngư drei, tơlơi Tây Nguyên, msĕ si plơi Hrơi Dơ̆ng, xã thị trấn Nhân Hòa, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai ñu mă hmâo dua čô. Duy, anai Duy hăng dŏ kơpă čôl. Ka ƀuh phơi ôh anai. Snăn čang brơi hlăm jih jang ayŏng amai adơi, dŏ kăp ksiêm dlăng hlăm kênh YouTube Jrai News anai. Čang brơi ih thâo sĭt ti krah ñu pia anŭn huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, kơnuk kơna tơjuă ngă sat. Mơ̆ djơ̆ tơjuă ngă sat ai mang ôh, msĕ si ñu tlĕ mă. Brơi mơdih kâo hưn dah laih. Riêng kơ ñu pia anŭn kơpă khơl anai. Ama, lĕ ama ñu, ƀĭt teh anŭn ama anak ñu. Ñu anai mă truh mơha dih. Hlăm anŭn sapăn čô mơnuih anai mă, kơnuk kơna kơ an. Anai truh dih sơngă jĭ điện kơ. Anŭn jing hma djuh gah hmư̆. Tơlơi ñu jĭ điện ur kơ. Snăn yơh mă, drei mă trương anŭn. Čang brơi ih ƀôn sang drei, ñu pia anŭn kơsem dlăng, mơi cung cấp thông tin. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ mơthê, tình hình ñu pia mơthê hrơi mơthê. Pơ hrơi 20 ñu mă. Ƀiădah truh hrơi 23 ñu phơi hĭ dua čô. Pơ hrơi 23 anai, 24 anai, ta ka thâo hmư̆ mơ̆ tlam anai. Mơi hmư̆ lăng tlam anai, sĭt hrăm gih mơi hưn dah kơ ih thâo. Jih jang bruă, tơlơi truh ti lŏn ala tơpơngư drei. Ok, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang mơ̆ng ƀĭt bang ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih kơ tơlơi kơ anai mơi sơn tơlơi ră tơlơi, kơ tơlơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi hing lŏn čar Việt Nam dih, hăng tơlơi kơpĭ kơpet ngă sat kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta yua hăng tơlơi đaŏ. Ñu mă krư̆ čăm piêng kơ lĕ pơgô̆ kơ mŭt tơlơi đaŏ kơ ñu anai ñu biă kơ lĕ yơh. Anŭn kâo tơña ih biă kơ anai. Pơ tơlơi anai lĕ, ta ƀuh ñu mă laih, laih dơ̆ng tơm hrăm ar ñu ta prep ih, lĕ wơ̆t kơ ƀô̆ kơ pô. Anai ƀing čar rơngiao dih hiư̆m pă, tơm hrăm ar ñu tơ mă bruă mơ̆ anai hiư̆m pă lĕ. Ƀing Hội đồng Bảo an dih, hiư̆m pă lĕ ƀuh. Snăn tơlơi anai arăng ka ƀu hưn dah anai, dah arăng mă bruă, arăng xem xét kỹ càng. Arăng čơt lăng hlăm tơlơi kơnuk kơna ñu dŭm ta ñu soh, hlăm tơlơi phiăn ñu tơjuă ngă sat ană Đêga drei. Ƀuh nik ñu tơlơi arăng quan tâm, ñu pia anai dih anŭn tơlơi ñu tlĕ mă, krơi anai gruah krah mlam năm kơpĭt. Ƀiădah tơdah ñu pia anŭn phung mă bruă, ñu pia Liên Hiệp Quốc, sĭ đài Hoa Kỳ, VOA. Ñu mơ̆ mă bruă ôh. Tơdah drei mơ̆ laih, kâo mơit laih ti Y Duyên Ƀuôn Dap. Ƀu Y Duyên Ƀuôn Dap srăng mă bruă hăng mbĭt hăng čar gŭm. Čang hưn dah ti krah ñu pia plơi Hrơi Dơ̆ng. Thị trấn Nhân Hòa, wơ̆t kơ plơi ñu pia anŭn tơ anŏ plơi Luh, Luh Ngŏ, hăng lĕ plơi Rư Rưng. Snăn, ayŏng amai adơi. Yua anŭn sa tơlơi yôm phăn abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh laih, ră anai rơnŭk ta anai lĕ ƀu hmâo tleh ôh tui rơnŭk ơi yă met wa khŏm dŏ đưm dih. Tơlơi đưm dih kâo ƀuh anŭn tơ rơnŭk kâo, tơ rơnŭk kâo đôč yơh, tơlơi mơit hrăm ar dleh dlan pơmă. Hăng tơlơi rơngă sat, hăng tơlơi čih anăn ană ƀôn sang Đêga ta dleh dlan pơmă yơh. Đŏk, răk anăn mơ̆ng hơčô, mơ̆ng hơčô met wa. Ƀu djơ̆ điện thoại, ƀu djơ̆ mơsĕ ta anai ôh, thâo mơit ta anai ôh. cảm ứng anai ôh, hlâo dih anai Yuan iâu điện thoại cục gạch, ñu iâu trắng đen anŭn. Đŏk pơpak pơpak đŏk anai yơh, lăm hơpŏh plơi anai hmâo dua hrơi kơ kiăng răk anăn pih ană ƀôn sang. Samơ̆ rơnŭk ta anai kơ ƀuh anŭn mơak biă mă yơh, Yuan pơhiăp Yuan iâu đơn giản biă mă kơ tơlơi ră anai. Kơnơ̆ng ta hiăp mă kơ tơbiă boh hră anăn pô anai pô anai ta răk wơ̆t rup hmâo wơ̆t video. Laih dơ̆ng ƀu hmâo pha ria mơ̆ ƀing tơ mă bruă pơ rơngiao hơnai ñu mơ̆n mơ̆ ñu mă bruă hăng ta mơ̆ tlĕ ôh. Hrơi ƀơi ră mă ñu xã ƀơi huyện ƀơi. Laih cung cấp kơnơ̆ng ih brơi xã ñu, ih brơi mă huyện ñu, ñu định vị mơ̆ dih ñu ƀuh yơh. Xã anai plơi anai huyện anai. Yuan anai Yuan anai ñu rŭng pơmă yơh hơnai lĕ ƀing Yuan ñu pô ih ƀuh mơ̆ cung cấp thông tin kơ Nguyễn Phú Trọng djai. Hmâo tŭm čô ñu mă. Mă gơ̆t yua cung cấp thông tin sai sự thật ñu lĕ. Pơ Nguyễn Phú Trọng djai dŏ sai sự thật dơ̆ng mơ̆ cung cấp thông tin ih tĭng lah. Anŭn ñu lĕ dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát ñu lĕ, laih dơ̆ng thông tin lĕ, ñu lĕ tự do thông tin, tự do báo chí, tự do lập luận, tự do lập hội. Anai yơh. Tự do pih yơh. Samơ̆ ră anai yua hơget ñu mă ană ƀôn sang ñu lu pơmă. Tơm trang mạng xã hội hơnai, tăp ñu năng mă krư̆ kơ tăp năng phă prăk, 7 triệu, 10 triệu. Tăp năng ñu mă krư̆ dah. Anŭn tơlơi anai tơ ƀơi tơlơi thông tin tự do ñu lĕ. Yuan đối với ta hăng ñu ră anai ta cách biệt ta mĭn pơhiăp Yuan ñu lĕ. Ta ƀu hmâo jĕ giăm tơ ñu pô dơ̆ng lah. Anŭn kâo tơña ih ƀiă kơ anai, tơlơi ră anai anŭn yua hơget ñu rŭng pơmă yơh. Kơ Nguyễn Phú Trọng djai, laih ñu rŭng pơmă yơh tơ mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng djai anŭn ƀă ñu mơgŏ kơ ană ƀôn sang ta, ñu pă kơ tương lai ană plơi pla ta mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ih ƀuh. Tơdah ñu ƀu tui hlue ôh hơdră hlăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơnuk kơna Mi, mơtrŭn kơ ñu brơi ñu mlih hlăm dua bộ luật. Ñu brơi chính sách mrô sa ñu brơi mlih bộ luật 117 hăng 331. Pơ 117 ñu lĕ tàng trữ, ñu brơi tài liệu. Laih anŭn lu mơnơ̆ng mơta, tơlơi chống phá kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀiădah čih čang bruă ñu pia anŭn quốc tế, mă thai Bộ Công an Việt Nam. Ñu ka ký ôh, ñu tơlơi kơ tự do biểu tình. Ñu ka ký ôh, sui laih. Tơdah ñu ký ñu huĭ mơ̆. Tơlơi kơ ƀôn sang ao ạt tơlơi tự do biểu tình, snăn ñu ka ƀu ký ôh. Anŭn kơnuk kơna ñu họp mơ̆. Kơnuk kơna Mi họp mơ̆ kơ tơlơi sĭ sĭ lơ 8 mlan 7, dih anŭn truh kơ lơ 12 mlan 7. Kơ tơlơi ñu pia anŭn bản địa drei. Pô lăn laih kơ tơlơi wơ̆t kơnuk kơna brơi ñu bi mlih lăm bộ luật, lăm 117 hăng 331. Snăn laih anŭn nhân vật tal dua, tal klâo, Rơmah Blor. Ñu dôk ti Čư̆ Pưh, Gia Lai. Ñu pia thôn ñu anŭn Plei Tao. Ia Phang, Čư̆ Pưh, Gia Lai, ka ƀu phưi ôh. Mơnuih anai tŭm nao krư̆ dua tŏ krư̆ dua wơ̆t laih, dua wơ̆t laih krư̆ hmâo an, an blung laih krư̆ hrŏm ƀing mơi 11 thŭn. An tơdơi glĕ ƀing ñu glĕ mơ̆ng năm ha, tơma nao krư̆ kơ dơ̆ng 8 thŭn. Snăn mơnuih anai tơlơi soh, ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ñu mă tui hlue ñu, ñu čang mă đĕ. Yua dah anŭn kơnuk kơna Mi mơtrŭn laih brơi laih kơ ñu. Mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo, Yuan lĕ không theo mà tôn giáo nào, đối đạo, bố đạo là có quyền mơnuih ƀôn sang. Ƀiădah ñu bắt buộc, ép buộc ƀôn sang brơi nao đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Snăn anai ñu ăl. Truh anŭn hrơi 20 mlan 7 mơ̆ng dih anŭn, ñu mă gơ̆, hrơi gah anŭn krah mlam, anŭn pia ñu mă gơ̆. Laih anŭn tal dua, ka ƀu phưi ôh, ka ƀu thâo anŏ dôk ôh. Msĕ si Rơmah Kuet. Thŭn kiăng gơ̆ lơ 1, mlan 1 thŭn 1964. Ñu dôk plei Chor, xã Ia Hru, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Công an tỉnh Gia Lai. Ñu pia anŭn mă, kơ yua dah anŭn khua ñu pă mông mngač. Hrơi 20. Laih anŭn drei ƀuh lu pô, dôk dua tlâo čô lŏ, hlăm anŭn ñu mâo kjuh čô. Msĕ si lĕ Si Ƀŭk ka ƀu ƀuh ôh. Ƀŭk Masala, Si Ƀŭk. Krư̆ hrŏm ƀing mơi hlâo Phú Yên ñu. Snăn drei ka ƀuh ôh, lu mơnuih ka ƀuh ôh. Snăn msĕ si anŭn Y Duy anŭn ka ƀuh mơh. Mă Bŭč ka ƀuh lŏ mơh. Ka ƀuh, Mă Bŭč ka ƀuh mơh. Laih anŭn ding dua čô đôč. Tŭk pă rơma năm kjuh. Tŭk rơma čô dŏ. Rơma čô dŏ. Snăn ayŏng amai adơi. Tơlơi mơi hưn dah anai. Mơi srăng cung cấp thông tin kơ ayŏng adơi drei dôk ƀơi čar Mi dih. Bất cứ wơ̆t đài VOA, đài RFA, đài ñu pia anŭn đáp lời sóng núi mơi srăng cung cấp tơdah arăng mâo kơ yêu cầu. Mơi liên hệ. Čang hưn dah čih čang bruă, tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat. Anăk Đêga drei, mâo mâo tơlơi hơdip, mâo mâo tơlơi hyu yă đăp năng ôh. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing mơ̆ hŏk mơak ih sem dlăng rơkâo ih sem dlăng kơ̆t ƀing ih hmâo tơlơi pơhing, ƀôdah arăng ngă sat ih, brơi ih ƀă kơ mơi pơdah kơ mơi hlâo tañ. Laih dơ̆ng mơi thâo thưr hyu tar ƀar lŏn ala brơi thâo kơ bruă hơget Yuan ngă, hơget Yuan mă lŏn ala, Yuan čăm ƀing, Yuan mă krư̆, Yuan tơlơi đaŏ. Hăng ih kơ pơdah kơ mơi, anăm rŭng răng anăm huĭ ôh. Ƀing ih ƀu dưi ngă, laih ană biă ih dưi pơdah kơ mơi. Laih brơi kơ mơi, mơi thưr. Mơi dŏ anih anai lĕ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ lĕ kiăng dŏ pĭt ôh. Mơi đuaĭ grăp hrơi mông dŏ kiăng mă bruă hrŏm ană ƀôn sang Dêga ta. Bơni ƀôn sang khăp ing.